Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Пелиты Сабинӕ. Ӕмӕ Гогаты Марат. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрдар Ӕлбегаты Барис радон хатт федтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ цӕрджыты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ цы уавӕры сты, уый. Семӕ ма уыцы куыст кодтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Фӕрниаты Тамерлан. Сӕ фӕндаг фыццаг акодтой Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл паркмӕ. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ раззагдӕр архитекторты ӕмӕ амайджыты разамындӕй. Битарты Вячеслав уым аныхас кодта кусӕг къордимӕ, проект авторимӕ ӕмӕ подрядон организациты кусджытимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй объекты куыстытӕ афойнадыл хъӕуы фӕуын. Кусджыты къордӕн бабар кодта ӕндӕр уӕлӕмхасӕн куыстытӕ. Иннӕ ахсджиаг объект уыд, бирӕ рӕстӕг кӕуыл кусынц, уыцы Национ музейы бӕстыхӕйттӕ. Уым дӕр дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Музейы фӕзуатыл ӕрзилгӕ Битарты Вячеслав хъӕндзинӕдтӕ дӕр ссардта, бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ хуызы растгонд ӕрцӕуой. Инспекцийы архайджытӕ ма фӕнысан кодтой, иннӕ къуыри нӕ республикӕ ӕмӕ горӕты бон кӕй бӕрӕг кӕндзысты. Уый тыххӕй хъуамӕ Сабырдзинады проспектмӕ цы ввахс уынгтӕ сты, уыдон санитарон домӕнтӕ хынцгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры уой. Дзӕуджыхъӕуы ацы азы кӕронмӕ базилдзысты 61 хӕдзӕртты кӕртытӕм ӕмӕ 15 ӕхсӕнадон фӕзмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Куыстытӕ ацӕудзысты федералон проект «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты. Профилон министрады пресс-службӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2000 цыппӕрӕм азмӕ та саив кӕндзысты 157 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 632 хӕдзары кӕртытӕ. Уый тыххӕй та ӕмткӕй райсгӕйӕ радих кӕндзысты 237 милуан сомы. Уыдонӕй 210 федералон бюджеты фӕрӕзтӕ, республиконӕй та 11 милуан сомы. Цы ӕхсӕнадон бынӕттӕм базилдзысты, уыдонӕй иу уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Жуковскийы номыл парк. Тагъд рӕстӕджы йӕ рацараздзысты. Фӕзындзӕн дзы ног бадӕн бынӕттӕ, уыимӕ ма хуымӕтӕджы конд дӕр нӕ уыдзысты. Фадат дзы уыдзӕн чырӕ телефон зарядкӕ скӕнын ӕмӕ интернеты тыгъдады бадын. Уымӕй дӕр ма лӕвар. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сараздзысты рухсдӕттӕн системӕ, къахвӕндӕгтыл сӕвӕрдзысты ног къӕйдуртӕ, суанг ма дзы музыкалон фонтан дӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы аив кӕныны ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Хъороты Давид. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕскуыйаг куыстуат «Стрелка» бацӕттӕ кодта парчы аивгӕнӕн куыстыты тыххӕй проект. Ныридӕгӕн ӕй бахастой муниципалон программӕмӕ. Куыстытӕ кӕд райдайдзысты, уый бӕрӕггонд нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхцайы фӕрӕзтӕм. Федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй хъуамӕ рахай кӕной 18 милуан сомы. Сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл кусдзысты 2000 цыппӕрӕм азмӕ. Бӕлвырддӕр рӕстӕг нырма мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ ныртӕккӕ проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Жуковскийы номыл парк хъуамӕ йӕ хуыз ногӕй скала. Адӕмӕн уыдзӕн удӕнцой. Ныртӕккӕ йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц хъуыддаджы фӕдыл. Ацырдыгӕй тынг арӕх вӕййын ахуырмӕ цӕугӕйӕ, фылдӕр хатт къахӕй дӕр рацӕуын хӕдзарӕй ахуырмӕ кӕнты ахуырӕй хӕдзармӕ мӕ ацы парчы рӕзты фӕцӕуӕм ӕз мын ацы афон фӕззыгон тынг арӕх вӕййы сыфтӕртӕ ӕнӕфснайдӕй дӕр ӕй фенын, урнӕтӕ дзаг вӕййынц, нӕ сӕ фефснайынц, нӕ сын акӕсӕм уыцӕртӕ рагацау. Бордюртӕ уый уже ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг рагӕй конд кӕй нӕ уыдысты, уый тыххӕй, фӕлӕ скульптурӕтӕ тынгдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕ фӕсивӕды аххос. Уый тыххӕй ма йӕ нӕ хъахъхъӕнынц, цы сын и, уый. Цӕгат Ирыстоны полицийы кусджытӕ цӕствӕлдахджыты гӕдымитӕй хъахъхъӕнынц республикӕйы цӕрджыты. Фӕлӕ фыдгӕнджытӕ нырыккон царды уагимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ, иу хаттӕй иннӕмӕ ӕрхъуыды кӕнынц ног фӕзилӕнтӕ ӕмӕ системӕтӕ. Уыдоны руаджы рафтид кӕнынц адӕмы дзыппыты. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ фыдгӕнӕг иу горӕты афтӕмӕй йӕ бон у бахъыгдарын мингай километр дарддӕр дзы чи цӕры, ахӕм адӕймаджы. Уыимӕ ма зонынц хъазын адӕймӕгты ӕнкъарӕнтыл дӕр. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уый бамбардзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ куы бакӕсат, уӕд. Ӕрӕджы 71-аздзыд пенсионер Милитина Гусевамӕ ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта пъӕлицӕйы кусӕг. Куыд ын загъта, афтӕмӕй, дам, йӕ хъӕбулы хъӕбул фыдракӕнд сарӕзта. Ныртӕккӕ, дам, ын тӕссаг у ахӕстонмӕ бахауынӕй. Ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг ма Милитина Гусевайӕн загъта, Кӕд бӕлвыргонд банчы картӕмӕ 88 000 сомы рарвита, уӕд ын йӕ хъӕбулы хъӕбулы ссӕрибар кӕндзысты, зӕгъгӕ. Сылгоймагӕй абон дӕр нӕма ӕмбары, нӕлгоймаг ын кӕцӕй зыдта йӕ хъӕбулы ном, мыггаг, уый ма кӕм ахуыр кодта, уый дӕр. Мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайдта, алыхуызон хъуыдытӕ мӕм сывзӕрд, куыд сарӕзта фыдракӕнд, зӕгъгӕ, сабыр ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу куы у, уӕд. Нӕлгоймаг мын афтӕ зӕгъы, ныртӕккӕ телефон дӕ хъӕбулы хъӕбулмӕ ратдзынӕн. Райстон хӕтӕл ӕмӕ мӕм кӕуын хъӕлӕсӕй дзуры, нана, нана, ӕхца сын рарвит, зӕгъгӕ, кӕннод мӕ ӕрцахсдзысты. Фӕтарстӕн ӕмӕ сыл баууӕндыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бынаты алчидӕр афтӕ бакодтаид. Цӕстфӕлдахӕджы азары ма бахауд 63-аздзыд сылгоймаг Ольга Алексеева. Уый дӕр телефонӕй мӕнг пъӕлицӕйы кусӕгимӕ дзырдта. Уый сылгоймагӕн фӕхабар кодта, йӕ хойы лӕппу фыдбылызы кӕй бахауд. Сылгоймаг фыццаг фӕдызӕрдыг, фӕлӕ хӕтӕлы йӕ хойы лӕппу ӕмӕ хойы хъӕлӕс куы фехъуыста, уӕд уайтагъд сразы 500 000 сомы арвитынмӕ. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ хойы хъӕлӕс фыдгӕнӕг раздӕр ныффыста диктофонмӕ. Нӕ горӕты уынгты арӕх фенӕн ис сӕрмагонд сыфтӕ, цӕстфӕлдахджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй. Уӕдӕ пъӕлицӕйӕгтӕ дӕр арӕх саразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ телефонӕй хъусын мӕ хойы хъӕлӕс. Пъӕлицӕйы хайады стӕм, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та мын фыдгӕнӕг зӕгъы, мӕ хойы фенӕн мын кӕй нӕй ӕмӕ уӕд хъуыддаг нӕ сырӕздзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ницыуал загътон. Ацы цауы тыххӕй Тюмены мидхъуыддӕгты кусджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыстой мӕнг хыгъдтӕм. Слестгӕнӕн мадзӕлтты руаджы рацыдыстӕм фыдгӕнӕджы фӕдыл. Уый разынд 1979 азы гуырд нӕлгоймаг Тюмены цӕрӕг, ныртӕккӕ бады ахӕстоны. Барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, фыдгӕнӕг-иу цӕрджытӕм цы дыууӕ телефонӕй дзырдта, уыдон. Нӕлгоймаг йӕ аххосыл басаст. Азымджынӕй кӕнынц фараст фӕлитой хъуыддаджы ракӕнды. Уымӕй уӕлдай ма слестгӕнджытӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц, ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтӕм ма исты бар дары ӕви нӕ. Цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй адӕмы бахъахъхъӕной, уый тыххӕй Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ дарддӕр дӕр араздзысты профилактикон мадзӕлттӕ. Ахӕм хуызы ӕмбарын ныхӕстӕ адӕмы ӕдасдзинадӕн пайда кӕй уыдзысты, ууыл барадхъахъхъӕнджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Бесолты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар уынаффӕ кодта фӕллой кӕныны тыххӕй. Ацы бонты та ногӕй дзырддаг сси къуырийы цыппар кусӕн боны сфидар кӕныны хъуыды. Уый тыххӕй Дмитрий Медведев ныхас кодта уӕрӕсейаг телеканалтӕй иуы комкоммӕ эфиры. Дзырды сӕр уыд фӕллой кӕныны фарстатӕ закъоны бындурыл сӕвӕрын. Дмитрий Медведев та ногӕй фӕнысан кодта, уыцы ивддзинад куысты мыздыл кӕй нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, уый. Уый нӕ, фӕлӕ ма, дам, хъуамӕ ноджы бӕрзонддӕр кӕна. Афтӕмӕй хицауады сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕр дӕсныйӕдтӕн къуырийы цыппар кусгӕ боны скӕнӕн ис раст райсом дӕр. Ома, дам, уыцы ног системӕйыл кӕронмӕ бакусын бирӕ нал хъӕуы. У ахсджиаг хъуыддаг, фӕллойадон кодекс сног кӕныны охыл куы дзурӕм, уӕд. Ӕнӕмӕнг ӕм цы ивддзинӕдтӕ хъуамӕ бахӕссой, уыдоны фӕрцы адӕймагӕн фадат уа ӕвзарын, куыд, кӕд ӕмӕ цы хуызы фӕллой кӕна, уый. Ацы фарста дзырддаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Дмитрий Медведев сараздзӕн сӕрмагонд ӕмбырд, архайдзысты дзы куысты хицӕуттӕ ӕмӕ профцӕдисты уӕнгтӕ. Афтӕмӕй хъуамӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуой. Речь идет о том, просто чтобы ввести гибкое регулирование, чтобы с учетом развития технологий, чтобы с учетом развития экономики человек мог сам планировать свое рабочее время. И работодатель, конечно, тоже. Вот. Если кто-то хочет работать больше, например, там, в рамках установленного там, графика, это тоже нужно позволить. Естественно, чтобы не было злоупотребления, это должно быть отрегулировано. То есть вот эту гибкость, или, как говорят юристы, диспозитивность, вариативность в трудовое законодательство нам точно нужно внедрять. Это в интересах всех и прежде всего самих людей. Ӕгуырдзинады бӕрӕггӕнӕн Цӕгат Ирыстоны у 2%. 2019 азы фыццӕгӕм кварталы сӕрмагонд социалон-экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министр Тамайты Хъазыбег. Хорз бӕрӕггӕнӕныл банымайӕн ис, 2018 азимӕ абаргӕйӕ ӕгуырдзинады ӕмвӕзад ацы азы фыццӕгӕм июльмӕ 0,3% кӕй фӕкъаддӕр. Официалон ӕгъдауӕй ӕгуыстыл нымад чи уыд, уыдон дӕр проценттӕм гӕсгӕ фӕкъаддӕр сты 7,1%-ыл. Афтӕмӕй ныридӕгӕн сӕ нымӕц у 7000 адӕймаджы. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Мидхъуыддӕгты министрады наркотикты зилдух кӕныны ныхмӕ хайады кусджытӕ ӕрцахстой, марихуана чи парахат кодта, уыцы закъонхалӕджы. Ссардтой йӕм дыууын ӕртӕ тыхтоны. Йӕхӕдӕг сӕ ӕрзайын кодта. Басгӕрсты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 44 аздзыд закъонхалӕг ӕрцыд Фӕскавказӕй. Уый Цӕгат Ирыстоны парахат кодта наркотик хӕццӕ зайӕгой. Фыдгӕнӕджы тыххӕй хъусынгӕнинаг пъӕлицӕйӕгтӕ райстой раздӕр. Закъонхалӕджы фӕдыл зилын райдыдтой. Фыдгӕнӕгӕн йӕ къухы бафтыд марихуанӕйы ӕртӕ тыхтон ауӕй кӕнын. Цыппӕрӕм парахатгӕнгӕйӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг нӕлгоймаджы цӕрӕнбынаты ссардтой наркотикты 12 тыхтоны. Ахӕссӕн ӕй ис хицӕн хуызмӕ. Иннӕ наркотик хӕццӕ зайӕгойтӕй зынаргъдӕр у. Слестгӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Мӕздӕджы районы полицӕйы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой гӕны къудзитӕ. Ахӕм басгӕрст сарӕзтой профилактикон мадзал МАК 2010-ы фӕлгӕты. Полицӕйы лейтенант Анзор Шикемовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъусынгӕнинаг райстой бынӕттон цӕрджытӕй. Бынатмӕ уайтагъд сӕмбӕлдысты, къудзитӕ ныккарстой. Полицӕйы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй гӕн кӕм зайы кӕнӕ йӕ барӕй кӕм ныссадзынц, ахӕм бынӕтты тыххӕй хъусын кӕной полицӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрдзысты, цӕрджытӕй йӕ зӕххытыл ахӕм зайӕгой чи нӕ куынӕг кӕна, уыдоны. Мӕздӕджы районы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ районы прокуроримӕ дарддӕр ӕмгуыст кӕнынц, фӕсивӕды хсӕн наркотиктӕ ма парахат кӕной, уый тыххӕй. Ӕрыдоны районы инспектортӕ сарӕзтой «Несовершеннолетний нарушитель» зӕгъгӕ акци. Ӕрыдоны фӕндагахизӕнты адӕмӕн ӕмбарын кодтой, фӕндагыл цӕугӕйӕ цавӕр уагӕвӕрдтӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уый. Акцийы сӕйраг нысан ӕнахъом сывӕллӕттимӕ баст транспортон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Ӕрыдоны районы ахӕм мадзал райдыдта дӕсӕм сентябры, цӕудзӕн ӕвддӕсӕм сентябры онг. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, шофыртӕ хъуамӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ ӕмбарой, хӕдтулгӕйы тагъддзинад цы знаггадмӕ расайы, уый. Иннӕмӕй та, фистӕгӕй цӕуджытӕ фӕндаджы сӕрты ахизгӕйӕ хъуамӕ къӕрцхъусдӕр уой. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн хъӕууон хӕдзарады наукон центр. Нӕ бӕстӕйы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрад сбӕрӕг кодта 18 регионы мыггӕгты ӕмӕ стурвосы селекциты центртӕ кӕм сараздзысты, уыдон. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Ахӕм центры хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ наукон-технологон ӕмӕ материалон-техникон базӕ, уыимӕ ма хорз ӕмвӕзадыл лаборатори дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2010 азы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц байгом кӕнын 15 ахӕм центры, 2021 азы кӕронмӕ та 35. Нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн сӕ бон у бахӕссын курдиат, ахуыры фӕндагыл сӕ чи сразӕнгард кодта, уыцы куырыхон ахуыргӕнджыты нӕмттӕ. Курдиӕттӕ бадӕттын ис 15 ӕмӕ дыууын фарӕстӕм сентябры онг. Уый тыххӕй хъӕуы сайт Сорибкрос.ру-йы ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт бафыссын. Фыццӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм октябры онг адӕм хъӕлӕс кӕндзысты хуыздӕр равзарыныл. Уӕлахиздзау сбӕрӕг уыдзӕн, ӕппӕт дунейы ахуыргӕнӕджы бон куы бӕрӕг кӕной, уӕд. Хуыбылты Ирена Финляндийы дзюдойӕ Европӕйы ерысты рамбылдта сызгъӕрин майдан. Архайдтой дзы спортсментӕ дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй дзы архайдта 48 килограмм уӕзы онг. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хуыбылты Иренӕ 2008 азы фӕуӕлахиз ӕрыгӕтты хсӕн Олимпаг хъӕзтыты. Уымӕй уӕлдай ма уӕлахиздзау уыди 2008 Европӕйы ерысты ӕмӕ ӕвзист майданы хицау 2016 азы ерысты. 700 000 студентӕй фылдӕр ацы аз фыццаг хатт бакъахдзӕф кодтой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты къӕсӕртӕй. Иумӕйаг фӕлварӕн сын ахицӕн и. Иннӕ аз та кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдоны, куыд фӕзӕгъынц, сӕр бахъуыд. Ацы азы исӕн компанийы хатдзӕгтӕй цы зӕгъӕн ис ӕмӕ скъоладзауты рауагъдонтӕ фидӕнмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уыцы фӕрстытӕн дзуапп радтой нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ. 2012 азы исӕн компанийы домӕнтӕ бацӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ бӕрӕг уыдзысты фыццӕгӕм октябры. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цавӕр предметтӕй раттӕн ис, уый фӕнысан кӕнӕн уыдзӕн декабрӕй февралы онг. Ахуырады къабазы цы ивдзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕйрагдӕртӕй иу ацы аз инженерон дӕсныйӕдтӕ райсынӕн фылдӕр курдиӕттӕ кӕй разынд, уый. Иу бынатмӕ 20 адӕймаджы. Уыимӕ сӕйраг горӕтты йӕ хъул сах кӕмӕн нӕ абадт, уыдон ӕнӕзивӕгӕй регионалон ахуыргӕнӕндӕттӕм бацыдысты. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уым ӕвзӕрӕй ӕппындӕр ницы ис. Се хсӕн ис иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ. зонындзинӕдтӕ кӕм дӕттынц, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй сӕ кад бӕрзонддӕр кӕны Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы ахуыргӕнӕндӕттимӕ баргӕйӕ. Бафиппайын ма хъӕуы, ныртӕккӕ скъоладзаутӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ сӕрӕн кӕй сты, уый. Ома, сӕхӕдӕг рагацау фӕзонынц, кӕм ӕмӕ цы дӕсныйадыл ахуыр кӕндзысты. Ис ма сын ахӕм фадат, сӕ бон у уыцы-иу рӕстӕг курдиӕттӕ фондз ранмӕ дӕр бадӕттын. Ацы хъуыддаджы та цас фылдӕр фӕлварӕнтӕ радтон, уыйас гӕнӕнтӕ фылдӕр уыдзысты, искуыдӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та ӕнцондӕртӕй цы предметтӕ ис ныффыссӕн, уыдон арӕх сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн пайдайаг нӕ разынынц ӕмӕ сӕ уый дӕр фӕсайы. Рауагъдонтӕ ма ныфс фӕдарынц коммерцион ахуырадыл дӕр, фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уырдӕм дӕр конкурсы хуызы исынц ныр, ома хуыздӕр йӕ зонындзинӕдтӕ чи равдиса, фыццаджыдӕр уыдоны. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй исӕн кампани ацы аз ацыд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ног ахуырадон азмӕ цы ногдзинӕдтӕ уыдзӕн, уыдон сбӕрӕг кӕндзысты профилон министрады. Нырмӕ уал университеты гом у фӕсаууонмӕ ахуыры исӕн къамис. Ацы аз абитуриенттӕ фылдӕр се ргом аздӕхтой ахӕм дӕсныйӕдтӕм, куыд математикӕ, информатикӕ ӕмӕ нымайӕн техникӕ, хими ӕмӕ биологи, лингвистикӕ, истори. Уый махмӕ гӕсгӕ хорз хабар у, ома, раздӕр студенттӕ ацы дӕсныйӕдтӕ арӕх не взӕрстой. Куыд раздӕрау, афтӕмӕй абитуриентты хсӕн парахат сты фармаци, юриспруденци, экономикӕ ӕмӕ менеджмент. Уыимӕ ма фӕстейы нӕ зайы социологи ӕмӕ социалон куыст кӕныны дӕсныйад. Бафтауын ма хъӕуы уый, ӕмӕ фӕсаууонмӕ ахуыры курдиӕттӕ исыны ӕмгъуыд адӕргъвӕтин кодтам фынддӕсӕм октябрьмӕ. Уӕдмӕ ма рауагъдонтӕн бар ис сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттынӕн. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та ӕмгъуыд у дыууын ӕвдӕм октябрьмӕ. Сидӕм абитуриенттӕм, цӕмӕй нӕм уӕдмӕ сӕ курдиӕттӕ хӕссой. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал реклама. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстонӕй хабӕрттӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ арӕнтыл сӕ архайд фӕкарздӕр кодтой. Цхинвалы районы Громхъӕумӕ ввахс Гуырдзыстоны тыхы структурӕтӕ рахызтысты бынаты сгарынмӕ. Уыимӕ цӕттӕ кӕнынц ног цӕстдарӕн пункттӕ ӕмӕ блокпосттӕ сифтонг кӕнынмӕ. Арцухъӕуы цур та Гуырдзыстоны арӕнты рдыгӕй хицауад фӕфылдӕр кодта радхӕссӕг хъахъхъӕнджыты нымӕц. Уыдысты аст адӕймаджы, ныр та 40. Бынатмӕ ма ӕрбатардтой ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕ дӕр. Ахӕм уавӕр ис Горийы рдыгӕй дӕр. Уым цы блокпосттӕ ис, уым дӕр ӕфсӕддонты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Хъӕу Хурвалетийы аразын райдыдтой пъӕлицӕйы пост. Уӕдмӕ уал Хуссар Ирыстоны президенты хъӕппӕрисӕй расидтысты ӕфсадмӕ. Ахӕм бардзырд бафыста Бибылты Анатолий. Уымӕ гӕсгӕ службӕ ныры онг чи ацыд, уыдоны фӕстауӕрц арвыстой. Ног расидт ацӕудзӕн октябрӕй декабрмӕ. Сӕрмагонд гӕххӕт апарахат кодтой республикӕйы президенты официалон сайты. Ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ ацӕудзысты 18 азы онг кӕуыл сӕххӕст, уыдон ӕмӕ уымӕй хистӕр адӕймӕгтӕ. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бабар кодта горӕтты ӕмӕ районты администрациты разамонджытӕн ацы хъуыддагыл лӕмбынӕг бакусын. Транскамы фӕндагыл кусджытӕ бавнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Сӕрмагондӕй бакусдзысты зӕйты ныхмӕ арӕзт галерейтӕ сног кӕныныл ӕмӕ базилдзысты фӕндагы дзыхъхъытӕм. Уӕлдай цӕстдард цӕуы Ручъы хиды бындурон рацарӕзтмӕ. Куыстытӕ цыдысты мӕй, ныр уавӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр. Транскамы Хуссар Ирыстоны рдыгӕй цы хидтӕ ис, уыдонмӕ дӕр хъӕуы бӕстон ӕркӕсын. Куыстытӕ иууылдӕр конд цӕуынц бӕлвырд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, хидты бындуртӕ кӕнынц фидардӕр. Уыимӕ магистраль сыгъдӕг кӕнынц быронӕй дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц фӕндӕгты хъахъхъӕд ӕмӕ эксплуатацийы комитеты хъӕппӕрисӕй. Вертӕ кӕдӕримӕ орыстыршедимӕ ядӕй фӕстӕмӕ Сабыргай, сабыргай сӕ дун стыр райвӕлын байдайы. Нӕ гыццыл фӕлӕ райвӕлы размӕ стыр поводкӕтӕ куы уыди, йӕ дӕр бацыдыстӕм, обследовать скодтам, мӕ хид бахордта. Йӕ фӕрсты дон йӕ бынты просачиваться кодта. Уымӕ гӕсгӕ нӕхи содырсыдысты уыцы хъуыддагмӕ, хъуымӕ сремонт кӕнӕм. Йӕ сремонт кодтам, иумӕ фылдӕр фӕфыдӕбон кодтам, йӕ фӕрстӕ дӕр сарӕзтам, йӕ бын дӕр ныббетон кодтам. Вали шеф дӕр сарӕзтам, краска дӕр кодтам. И все. Разӕй дӕр ӕй ныббетон кодтам. Сӕмӕ йӕ бынты дыу молкъоро, иу метрмӕ ӕрдӕг ныццыдыстӕм, йӕ фӕтӕн иу 800 сантиметр, йӕ бынты дыу нол сӕвджини. Галереяты латоктӕ ссыгъдӕг кодтам. Латоктӕ уыдысты иуылдӕр забитимӕ сӕ ссыгъдӕг кодтам. Ӕртӕккӕ сты иуылдӕр сыгъдӕг. Йӕ сӕр, йӕ крыша уыдис иуылдӕр, зӕйтӕ ӕрцыдысты мӕ уыдысты иуылдӕр Езак уӕлейӕ рахаста сӕдӕриддӕг куиса уыди, хъӕдырмӕг уыди, уыдон рахастам, иуылдӕр уыдысты сӕры сыгъдӕгӕй кодтам. Сагъуыстам ын йӕ фӕрстӕ йын сжести кодтам, цӕмӕй дон ма лӕдӕрса ӕмӕ мидӕмӕ дӕр ма уӕлтӕза. Бензины ӕргътӕ та рӕзынц. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты паддзахадон бӕрӕггӕнӕнты оператортӕ. Сарӕзтой иртӕстытӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной, ацы мӕйты иннӕ азимӕ абаргӕйӕ бензины ӕргътӕ куыд сырӕзтысты, уый. Артаджы рӕстӕмбис аргъ ацы аз августы уыд 45 сомӕй фылдӕр, уый 2%-ӕй фылдӕр у иннӕ мӕйы бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ. Уӕд та уыди 44 сомы ӕмӕ 52 капеччы. Фарон азимӕ абаргӕйӕ та ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты фылдӕр. 2018 азы артаджы аргъ уыди 43 сомы ӕмӕ 83 капеччы. 2019-ы июнӕй июльмӕ бензины рӕстӕмбис аргъ зынгӕ нӕ аивта. Ацы нымӕцтӕ базоныны тыххӕй паддзахадон бӕрӕггӕнӕнты оператор ӕркаст пайдагӕнджыты курдиӕттӕм. Афтӕмӕй статистикӕйы хыгъдмӕ бахастой 15 миллиард нымайӕн рафысты. Къостайы хъӕу Даскъоф ӕмӕ Змейкӕ. Ацы хъӕуты куыст куыд цӕуы, уый дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Ууыл ма нӕ раздӕры программӕты ныхас кодтам, радзырдтам, Даскъофы хъӕуы цӕрджытӕ куыд цӕрынц, уый. Равдыстам, Къостайы хъӕуы адӕмӕн цавӕр уавӕртӕ аразынц, уый дӕр. Ныр та бахӕццӕ стӕм Змейкӕмӕ. Уым дӕр раппӕлинагӕй цы ис, уый ссардтам. Бынӕттон цӕрджытӕн дзы ис хорз царды уагӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ сӕ федта йӕхӕдӕг. Хъӕуы цард фӕстаг рӕстӕг куыд у, стӕй цӕрджытӕ фидӕнмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Змейкӕйы хъӕу бынӕттон администрацийы кусджытӕ райдыдтой социалон-культурон программӕйыл архайын. Ныртӕккӕ дзы бӕстонӕй цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ Змейкӕйы хъӕуы нырма бирӕ ахсджиаг фарстатыл бакусын хъӕуы. Ныртӕккӕ Змейкӕйы бирӕ хорз хабӕрттӕ цӕуы. Федералон программӕ кӕсгӕ ныртӕккӕ аразынц мӕнӕ тротуар, пешеходный фӕндаг адӕмӕн. Уый аразынц мӕнӕ адӕмы хорздзинады тыххӕй банкомат сӕвӕрдтам сельсоветы комнаты. Дарддӕр ӕртӕккӕ нӕм аразынц детский садмӕ пристройкӕ 20 адӕймаг, 20 сывӕллон дӕ сильная группа куыд хуыйны, афтӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы кӕцыдӕр хъӕуты социалон-культурон фарстатӕ лыггонд цӕуынц федералон программӕты фӕрцы. Ныронг уыцы хъӕуты иу ӕмӕ дыууӕ бӕстыхӕйттӕ не сцалцӕг кодтой, афтӕ Змейкӕйы хъӕу дӕр. Хъуамӕ дзы бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуа. Ахсджиагдӕр фарстатӕй иу у цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кӕнын. Куыд уынут, афтӕмӕй уый нырма дӕр у заууат уавӕры. Ӕмӕ фидӕнмӕ дзы, куыд загътам ӕрдӕбон, афтӕмӕй ивддзинӕдтӕ цӕудзӕн ӕмӕ Цӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, зал дӕр хуыздӕр уыдзӕни, репетиционный зал кӕсӕнтетимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ сӕ стойкӕтимӕ афтӕ иуылдӕр мӕ хуыздӕр уыдзӕнис. Раздӕр Змейкӕйы хъӕу уыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕры. Уынгты ацӕуӕн дӕр нӕ уыд, фӕлӕ дзы уӕддӕр адӕм цардысты. Афтӕмӕй Змейкӕ стырӕй-стырдӕр кодта. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ Змейкӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрырдӕм ивы. Уыдыстӕм тынг зынтӕй, машинӕ нӕ бон ацӕуын, ӕрмӕстдӕр нӕм уыди мӕнӕ центральный уынгтӕй иу кӕнӕ мӕнӕ ацы уынг дыууӕ складмӕ цӕуынмӕ, ӕндӕр дзы ацӕуӕн дӕр нӕ уыди. Ирын Хуыцауӕн табу, гравийный покрытие везде есть, тогда асфальт дӕр иу дыууӕ уынджы. Уый тыххӕй сын стыр бузныг. Дарддӕр Ирын дӕр ма архайынц, районы хицауад раджы, раджы дӕр ма райдыдтой. Мӕнӕ цалдӕр уынджы та нын ногӕй лыстӕг хурӕй ныккалдтой ӕмӕ нын тынг ӕркастысты нӕм сабыргай. Мӕ ахӕм дынджыр хъӕуы мидӕг молодежӕн ӕппындӕр куыст ницы. Мӕ архайынц ам мӕнӕ спортзал саразынмӕ. Уӕртӕ уым иу гыццыл зал сарӕзтой, мӕ уый бынтон фаг нӕу. Ууыл архайынц, кӕд уыдзӕн, уый нӕ зонын. Уӕдӕ иннӕ хъуыддаг та уый у, мӕнӕ ӕрӕджы Битаров ам уыди, мӕнӕ обещать кодта, доныл тынг рагӕй дзырдтам мах. Мӕ алаз ази-азмӕ ивтой, ивтой, ивтой. Ерын нӕмӕнгӕй загъта, ома уыдзӕнис 20 азы нӕмӕнгӕй райдайдзыстӕм. Ӕмӕ куы райдаиккой, уӕд сын мах зӕгъиккам стыр бузныг, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хъӕуы цӕрджыты бынӕттон администрацийы кусджытӕ иумӕйагӕй архайынц, цӕмӕй Змейкӕ раззагдӕрты хсӕн уа, ууыл. Ӕрвылаз хъӕуы райрӕзты тыххӕй аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ныр ацы аз нӕ ног администрацийы сӕргълӕууӕг загъта, хъуамӕ скӕнӕм тынг рӕсугъд аив бӕрӕгбон. Сарӕзтам сӕрмагонд пълан, уым бирӕ мадзӕлттӕй, цымыдисаг мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн дӕр, ирхӕфсӕн хъӕзтытӕ, спортивон цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, бирӕ планы мидӕг. Стӕй ма байгом кӕнӕм хъуамӕ Къостайӕн йӕ бюст мӕнӕ администрацийы раз, хъуамӕ байгом кӕнӕм фыццаг цӕрджытӕ чи уыдысты Змейкӕйы станицӕйы, уыдон та уыдысты хъазахъхъы Тамбовтӕй, кӕцыдӕр чи рцыд, минӕвӕрттӕ чи рцыд, уыдон, ӕмӕ уыдонӕн дӕр обелиск сӕвӕрынмӕ хъавынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон иууылдӕр хцайы мадзӕлттимӕ, фӕрӕзтимӕ, фӕрӕзтимӕ баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ нӕ администрацийы зӕрдиаг архайынц ӕмӕ мӕн уырны, уыцы мадзӕлттӕ пълан сӕххӕст кӕнын нӕ къухы кӕй бафтдзӕни иууылдӕр, уый. Хъӕуыл 170 азмӕ дӕр бынӕттон администрацийы кусджытӕ ӕнцад нӕ бадынц, цӕттӕ сты октябры мӕй ацы бӕрӕгбон цымыдисаг программӕйӕ саив кӕнын. Змейкӕйы хъӕуыл октябры мӕй сӕххӕст уыдзӕн 170 азы. Уый фӕдыл дзы арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Уыдоны хсӕн армукъатӕ, футболон хъазт, стӕй ма уымӕй уӕлдай сӕйраг уынгыл байгом уыдзӕн аллея ӕмӕ ма дзы сараздзысты концертон программӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕ Сороты Чермен ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-ыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.